Helo, Cadi dwi ac mi nes i astudio Cymraeg lefel A. Dwi ar hyn o bryd yn astudio Ffrangeg a Sbaeneg ym Mhrifysgol Caergrawnt ac yng nghanol yn Rhydydd flwyddyn. Ac felly dwi draw yn Alicante, Sbaen ar hyn o bryd yn astudio yn fama. Hefyd dwi'n teimlo fod y ffaith mod i'n siarad Cymraeg yn fod i wedi astudio Cymraeg wedi helpu'n ofnadwy hefo cario ymlaen efo ieithoedd oherwydd roedd cael gwersi ar reol o gramadeg a y ffaith bod gennym ni ddiwylliant gwahanol a darllen llenyddiaeth, hen lenyddiaeth a llenyddiaeth fwy fodern wrth reswm yn fy helpu wan tra dwi'n neud yr un peth ond mewn ieithoedd dramor Ffrangeg a Sbaeneg. Mae o'n sail da at unrhyw beth da chi'n neud yn y dyfodol a mi nes i fwynhau yn ofnadwy.